الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man nama utawi sapa wong lamun iku turu ai tegese man. Ala wudu'in ing ngatasé wudu fa adrakahu mongko nuli nemu ing man. Al mautu opo pati fi tilkal lailati ing dalem mengkono-mengkono bengi fahuwa mongko utawi man indallahi ing dalem ngarsane Allah iku syahidun wong kang mati syahid. Wa fil ihya'i lan ing dalam kitab Ihya. Nah, niki salah satu fadilahnya tiang wudu sebelum tidur. Enek pertanyaan ngeten nggih. Padahal lek tilem wudu lak batal lho nggih. Nah, ngeten. Makanya bahasa disampaikan tidur wudu sebelum tidur. Bukan berarti menjaga wudhu di dalam tidur, tidak. Tapi wudhu sebelum tidur mencekap niku. Salah satu lek pas tilem kebetulan kedatangan mati, tapi kalau dia dalam keadaan sebelum tidurnya berwudhu, maka matinya mati syahid di hadapan Allah. Konteksnya pun jelas, mati syahid di hadapan Allah. Teksnya jelas. Karena perlu saya sampaikan bahwa mati syahid itu pun ada syahid yang memang dalam artian bahasa ini pun apa ya? Syahid apa? Syahid yang murni di hadapan Allah saja, syahid ukhrawi, dan ada syahid duniawi dan ukhrawi. Bahasanya ini syahid dunia akhirat, syahid yang tidak dunia akhirat, syahid di akhirat saja. Termasuk tidur dalam keadaan wudu kemudian kok tekan pati, dia itu menurut dawuh Kanjeng Nabi mati ing ngarsane Allah, mati dalam mati syahid akhirat. Bedane nopo ngeten. Kalau mati syahid dunia akhirat, dia itu mati murni dalam keadaan perang fisabilillah. Nah, orang yang ini kalau dalam dunia fikih maka dia tidak usah dimandikan. Mboten usah dimandikan. Langsung dikafani, dikubur boleh. Itu mati syahid. Mahid malah disingkat ya mati syahid. Sangke kesusu-susu metune dadi ngono nggih. Mati syahid dalam keadaan perang fisabilillah. Kalau mati syahid yang ukhrawi saja, yang termasuk ini, dia itu tetap dimandikan, tapi nanti kelak dia akan berkumpul juga dengan orang-orang nanti syahidnya fisabilillah, seperti itu. Nah, ini salah satu fadilah makanya kula jenengan semuanya yang hadir insyaallah mati niki gak ngerti nggih. Mau turu kebabasan kathah kan nggih. Turu kebabasan nek jane nggih mboten kebabasan jane wis ditampani malaikat nggih. Mun dicegat malaikat mboten wonten wong tilem kebabasan mati niku jane mboten wonten. Dadi lek ngoten nek malaikat mboten cukup budal dhewe nggih. Budal dhewe. Jadi seperti itu. Salah satunya fadilahnya niku nggih, mati dalam keadaan syahid. Terus sak lajeng malih imut nggih. Masih ingat gak ya? Kemarin nggih sempat di dalam kitab Kifayatul Atqiya nggih dibahas ya. Termasuk orang yang tidur sebelum wudu, maka mimpinya ini adalah hak katanya ya. Mimpinya benar. Makanya perlu ditanyakan, lek wong ngipi mendapatkan wah kula isyarah turumu ya apa? Kalau di dalam itu para ulama mengatakan lek tidurnya itu sebelum tidurnya dia wudu, maka mimpinya itu benar. Itu betul-betul isyarah atau ilham, petunjuk dari Allah.
Insyaallah gitu nggih. Masih ingat nggih sing kemarin. Insyaallah 2 minggu sebelum puasa, ya. 2 minggu sebelum puasa itu pas ngaji kitab Kifayatul Atqiya bahas niku di kelompok 2 lek ngaji niki. Salajeng malih niki qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza nama tatqalane tilem to tidur al abdu sapa kawula ala taharatin hale tetep ing ngatasé sesuci. Urija mongko den unggahake birruhihi apa ruhi abdun ilal arsy marang ars. Ini tetap menarik sekali nih nggih. Fakanat semongko ono ru'yahu apa impene lho langsung mari ya ana impene abdun sadikin iku teman iki juga ada kemarin nggih ten niku. Fa in lam mongko lamun ora turu lam yanamu abdun alal taharatin hale tetep ing atase sesuci. Qasurat mongko cekak ruhuhu apa ruhi abdun anil bulughi saking tumeka fatilkal manamatu fatilka mongko utawi mengkono-mengkono pira impen-impen iku pira-pira impen kang kembang ya. Iku adghathul ahlami iku pira-pira impen kembange itu turu. La tasduku tegese ora teman-teman impen. Kemang sempet bae sambung hadisnya ternyata hadis itu juga nggih. Nah ini memang penjelasan di dalam hal ini sudah saya singgung banget nggih, singgung sangat bahwa orang yang tidur dalam keadaan berwudu rohnya ini berada di ars. Tes perlu saya sampaikan malih wudu ini sing sae nggih. Fa ahsanul wudu. Wudunya yang bagus. Kayak wudune kecepek-kecepek ya ono wong itu kok ya. Wudu kecepek-kecepek ya ono ya. Wudu sing takut dingin ngono ya. Wudu sing wedi adem. Insyaallah lalare pondok mriki mboten patek mboten patek wedi kali napa mboten patek didik sing wudu tenanan maksudnya sing jelas wakeh kecepek nyun sewu gisik saderenge lanjut dalam fadilahnya ini. Kalau kemarin nggih sempat kula sampaikan bahwa wudu yang benar-benar dilakukan dengan nilai-nilai kesunahannya yang dalam ajaran gambior sirai niku wau nggih. Satu, orang yang menjadikan dia tidak keras kepala, ngertos? Menjadikan dia tidak keras kepala. Ini sempat kula catat sik niki kula kelalian ngene. Terus agar menjadi orang yang tidak keras kepala niku termasuk wudu yang dibahas ini menjauhkan dari sifat keras kepala. Kalau di dalam Al-Quran disampaikan tuh jabarin anidin. Nah ngeten. Wudu niku sekali saya sampaikan kemarin itu tidak hanya membersihkan raga saja atau anggota yang dohiriyah saja, tapi juga nyun sewu proses tazkiyatun nafas. Tazkiyatun nafas. Pembersihan jiwa. Terus sambung malih ngeten. Di dalam Al-Qur'an kemarin kan disampaikan, kalau sampaikan bahwa salah satu basuh kepala niku sangat membersihkan, sangat menjauhkan dari sifat keras kepala. Di dalam Al-Qur'an itu termasuk orang-orang yang rugi. Di surat Ibrahim ayat 15 sampaikan di ayat terakhir faqad kullu jabarin anitin, maka sungguh khobba itu rugi setiap sesuatu yang dipahami secara keras kepala. Keras kepala ini bahasa kita apa? Sombong. Wong keras kepala itu sombong. Keras kepala itu kan menolak sesuatu hak yang benar. Dikandani ku
angel, dikasih masukan itu sulit. Orang yang sulit dikasih masukan. Lek bahasane wong Malang jeneng lenget ya. Apa? Cengel gitu ya. Tiang sing dikandani angel, wis dikandani. Tapi kalau bahasa ini kemudian dalam tafsir Jalalain disampaikan kullu anidin ini, kullu jabarin anidin ini adalah keras kepala, ini diartikan bahwa orang yang menolak sesuatu hal yang benar. Lek dikandani wis jelas-jelas salah gak gelem. Karakternya ngono. Memang dia sudah terliput dengan sifat yang sombong, tadi dikandani wis rumongsane bener padahal jelas salah. Versinya benar. Orang seperti ini kalau tetap terjalani, maka dia akan terjauhkan dari pembersihan jiwa. Nah, pun sih kalau bahas pembersihan jiwa nanti biar nyambungnya pewenak nggih. Dalam konteks tazkiyatun nafas itu di dalam sebuah pemahaman orang-orang ahli tasawuf itu ada dua hal yang namanya takhalliyah dan tahalliyah. Terus terakhirnya tajaliyah. Termasuk dalam konteks sebelum kita menjalani dalam tazkiyatun nafas namanya takhalliyah. Artinya menghindarkan dari sifat-sifat tercela. Di dalam Al-Quran itu tadi disampaikan bahwa salah satu sifat-sifat tercela yang ada dalam Al-Quran yang harus ditinggalkan. Yang pertama tadi saya sampaikan yang pertama, faqad khobba maniftaro. Ini di dalam Al-Quran surat At-Thaha ayat 51. Faqad khobba maniftaro. Benar-benar orang yang rugi orang yang suka berdusta. Ini harus dihindari. Makanya lek wudu sampean mesti kumur sunah niku nggih. Tapi nyun sewu saya sampaikan. Di dalam hal ini kok dikatakan sunnah, ini sebenarnya lek nyun sewu contoh-contoh beliau-beliau ulama imam madhab ini nggak masuk sunnah, tapi saja ini beliau melaksanakan dengan sempurna. Makanya jangan sampaikan dengan jangan laksanakan dengan ahsan sekali, itu sunah-sunah sama lakoni lek iso lek pas wudu ya. Minimal jangan banyak ninggalkan sing sunah. Kok mari wudu sunnah ya rusah. Ono jaman-jaman ngoten nggih. Kumur ini bisa menjauhkan kita dari sifat dusta. Pun ayat 1 nggih. Terus kemudian ayat tazkiyatun nafas lagi yang masuk dalam kata takholli atau menghindari sifat tercela. Ki ayatnya di Quran yang 4 kata-katanya kabeh padha faqad khoba ya. Atau hamalih ayat 111 dawuh ngeten. Faqad khoba hammala dzulman. Maka menjadi orang rugi yang selalu berbuat zalim. Zalim itu yang jelas lek menungso nglakoni zalim itu mesti disebabkan oleh anggota tubuh kita semuanya. Makanya sekali aku sampaikan, dibasuh kabeh wajah, ngeresiki sifat-sifat dzalimi awake dhewe dan biar tidak terjadi kedzaliman lagi. Satunggal tangane dibasuh ben gak dzalimi kancane. Napa malih? Wajahe dibasuh, pandangane gak mendolimi. Ini pandangan dolimi wonten deh, wonten pandangan yang menyakitkan ya, makanya bahaya sekali. Atau pandangan yang menuju kemaksiatan itu juga dolim pada diri kita sendiri. Karena dolim itu bisa dolim pada diri kita sendiri juga. Makanya wudu ini lek saman lampai dengan baik dan benar, lek basuh sing tenanan, ya. Terus sikil barang lek basuh niku sing tenanan. Serut kadang-kadang ya met digoyang-goyang kanan kiri tok dikambir ya. Sebenarnya sama nek semerep kenapa? Sebenarnya bahasanya pun jelas nggih. Kalau sambung malih sik niki ngelebar meneh, balik malih niki. Ayatnya wudu itu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum. Terus ayat lain mengatakan di lanjutannya ada yang menggunakan famsahu. Lek
pas sikil iku memang famsahu arju lakum. Lek pas kata-kata mengundi Al-Qur'an iku menggunakan faghsilu, berarti lek embasuh ora kena sampean wudu. Nek wajah iki syukur diusap tok mboten ngene. Tapi bahasa itu wong ghazala yughzilu ku adus lho ya. Jadi lek gambyur piwur kudu sampai kotos-kotos lek jare para ulama. Jenenge aja pakai kata-kata ghazala yughzilu ghuslan. Berarti fayaghsilu wujuhakum. Terus lek kaki ini mengatakan memang famsahu arjulakum. Jadi memang harus ada sentuhan, usapan. Wong basuh kok ora diusap. Nek kok gambyur meneh malih ghazala lagi malian. Sudah di luar konteks mengenai basuh sikil lagi diutik ya, diusap. Lah ini fadilahnya apa? Kata saestukannya. Capek-capek urat-urat sikil terbasuh sekali. Ini secara kesehatan. Yang jelas kalau tadi saya sampaikan, biar kakinya tidak melakukan kedzaliman, melangkah kepada hal-hal yang zalim. Sakit diterima ya. Sambung malih. Ayat yang berikutnya yang harus sama saya sampaikan adalah bisa dihindari adalah takholiyah, harus dihindari untuk menuju pada tazkiyatun nafas. Faqad khaba man tasaha. Itu surat Asy-Syams 10 ya, ke-10. Benar-benar khobar rugi orang yang mengotori jiwanya, mengotorinya. Hanya ini balik yang jiwa, karena ayat sebelumnya membicarakan bahwa qad aflaha man tazakka, hampir sama seperti itu, qad aflaha man tazakka, tapi sangat beruntunglah jiwa-jiwa yang menjalankan hal sebelumnya itu disampaikan dalam ayat itu. Terus sambungi faqad khaba man tazaha ya, benar-benar rugi orang yang tidak mengotori hati atau jiwanya. Wis iso penyakit hati dijauhkan. Jangan terlalu banyak dijalankan. Terus yang terakhir komang faqad khaba kullu jabalin antin, yaitu orang benar rugi orang yang suka keras kepala. 4 ayat ini saman jalan itu akhlak mulia misalnya. Setelah dalam artian saman terhindar dari sifat-sifat tercela. Setunggal tidak berdusta, kedua tidak zalim, dan tidak yang berikutnya tidak mengotori hati, yang keempat tidak keras kepala. Makanya dikandani itu sampai enak ya. Lek dikandani lek iki bener wis sudah salah harus bisa diterima. Lah biasanya orang yang keras kepala ini satu, orang yang keperas kepala ini satu, enggak patek pinter tapi rumangsa pinter. Iya, karena wong setengah pinter itu bahaya teman. Terus kemudian juga orang yang pinter dan tidak dibarengi dengan hidayah itu bahaya juga. Ilmunya masuk tapi enggak dibarengi hidayah, akhirnya enggak kelem nglakoni, dikandani jawab terus ya ora. Dikandani dalil melok dalil bisa, no iya anjene tapi enggak dilakoni. Itu namanya keras kepala jenenge ya. Sombong. Bon. Wudu itu seperti itu. Makanya lek wudu sing temenan insyaallah bisa secara enggak langsung membantu prosesi tazkiyatun nafas, karena saya sampaikan faj'ani tawabina waj'ani minal mutatahhirin, bisa membersihkan jiwa kita dan bertobat dan membersihkan zahir kita. Sambung balik dan hadis malih wau, bahwa tidurnya orang yang tidak wudu lek impen, wah aku mau ngoleh impen ini iki bisa roy. Lek enggak wudu jarine kembang itu turu. Jadi kan adghatsu akhlamin iku mung kembang-kembang itu turu, berarti bukan. Berarti lek oleh isyarat takon sik dituru wudu ora? Iya aku mang mari sembayang iku. Kan sampean sering ya tidur dengan keadaan berwudu. Lek pondok sering memang nggih. Sembayang, wiritan, ketiduran. Nah, sampean sering golek. Mengko lek mati milih pas ngono ae ya. Pas sembayang, wiritan, ketiduran, insyaallah matinya mati syahid. Lek kena ditotong ngono ya. Pun nyambung malih. Qala tawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
An-naimu utawi wong turu tahirun kang suci kasaimin iku kaya wong kang poso kasaimil qaimin kaya wong kang poso jungkung salat ing dalem wengi. Ai tegese al musolli tegese wong kang salat fil laili ing dalem wengi. Ai tegese fil husulul ajri ing dalem hasile ganjaran. Dados wong poso tiang tilem dalam keadaan suci nyun sewu dalam keadaan suci. Makanya sekali saya sampaikan nek ndelok proses hadis-hadis ini, kalau secara tampak zahir sing berkesempatan banyak itu adalah kaum laki-laki. Tuh, lah niki apa lek tiang wedok niku gampang wedok niku. Manut mek tiang jaler tok cekap. Wis engko bojone mati said sampean taat katut. Ndak ngono sih logikane nggih. Nah, memang nak dadi wong wedok ngoten. Makane enggak wong wedok niku lek cara gampang kesempatan untuk sampai itu, ini saya bukan berarti diskriminasi, tapi bukan berarti tidak sampai ndak. Berarti kesempatan karena secara syar'inya dipandang secara dohirnya kaya okean wong lanang ya. Tapi gurung karuan kok nggih. Wong kesempatan banyak pun lek enggak beruntung ya ndak ya. Kuncinya nggih lek cara bahasa beruntung. Cara bahasa iki beruntung sing oleh hidayah sing ndi ya ora. Lek kadung pas tidurnya pas keadaan suci, lek sing beruntung yang perempuan ya perempuan yang beruntung. Sing oleh hidayah. Wis nyambung malih. Dados tileme wong kang wudu sing gadah wudu sadurunge tilem itu ibarat bagaikan orang puasa yang menjalankan salat malam. Bayangkan. Nggih, musim-musim bulan Ramadan seperti ini dia lakoni salat malam, nilainya kan berlipat-lipat ganda nggih. Bahkan disampaikan kalau orang di bulan Ramadan itu ibadah sunnah itu nilainya selaras dengan ibadah wajib. Nah, bayangkan. Berarti dan pun nilainya berlipat-lipat kan ganda dibanding hari-hari biasa. Tapi tiang tilem dalam keadaan wudhu, sebelum tilem niku wudhu terus tilem, maka tidurnya bagaikan orang yang puasa menjalankan salat malam. Dijelaskan lagi di sini fi husulil ajri, dalam sampainya ganjarane podo, ganjarane podo. Enak tadi tiang Islam nggih. Ising berarti penak. Oh berarti ternyata ngomong Islam rahmatan lil alamin malih. Ternyata Gusti Allah iku lek ngkei sesuatu itu gak kanggo wong sing ahli salat tok nggih. Ternyata wong sing seneng turu pun ya ora. Dadi ibadah lek penak ngoten nggih. Oh, lanjene aku gak tau salat wengi lek turu mesti kebabasan ya ora. Mboten susah. Mangane nyuwun sewu, saya tidak memotivasi untuk banyak tidur nggih. Tapi niki salah satu tiang wis usaha kok ben lilir kok mesti pres subuh karena kegiatannya full kok wesel ndak kok bertang salat tahajud, wis niki mawon amalane. Ben kate tilem wudu lho enteng ta ya, tilem wudu. Tapi siji kudu dijajal sik salat wengine ya ora. Di alarm itu salah satu usahane. Lah yen wis di alarm wis mek banter suara alarm tok ben dino wis dijajal kok gak berhasil, berarti memang takdir jenengan mboten saged langsung salat wengi. Wis ndak apa-apa wis tak jajal wis pokoke saiki ngene wis aku tak kate turu tak wudu. Mbok menawa malah engko turu te wudu wis oleh nilai iki mang kok moro diparingi tangi kan saged nggih. Karena tidurnya luar biasa, karena rohnya pun diangkat kepada ars. Sange cedhek Gusti Allah kok malih ditangekno pas waktu salat lail sehingga apa menjadi tambah luwih sempurna malih. Pemane ngoten turu wudu. Marang kok tangine sik tangi wengi salat wengi wala double lah nggih, tambah double lek dipikir. Kalau dipikir nggih. Tapi nyuwun sewu. Sekarang niku lek singen nggih. Termasuk yang kula bahas tentang bagaimana kesehatan yang apa? Fadilah kesehatan. Di
di zamannya Rasulullah, ya, di zaman-zaman orang dulu. Niku ngelampai ngoten niku temen niku bentuknya ketaatan sangat. Jadi sangat bagus ya. Lek zaman saat ini kan sudah banyak informasi dan banyak penelitian riset-riset tentang ibadah-ibadah yang dilakukan dalam setiap agama, dampaknya nopo, fadilah nopo sering sudah disampaikan. Tapi kalau kita menilai kepada titik sebuah ketulusan kemurnian kita kepada Allah, aku tak butuh saya lek tiang singen, napa kok digamjur sunnah derek Kanjeng Nabi panake ngoten. Mulai saiki wis nyun sewu mari kula critani. Cepen gak dadi sing ngene, biar sehat, biar urat-uratnya di dalam kepala ini biar, maka nyun sewu esensi dari peribadahan kita berkurang. Kan sekali saya sampaikan. Lek pun bicara sebuah, tapi nyun sewu, tapi lek wong yen ceket keimanane, iku tambah kuat ngono lho ya. Tambah yakin, tambah kuat jenenge Gusti Allah iku kuwasa tenan ngene tok gari sehat tambah ngono nggih. Lek sing cekat. Tapi lek sing memang hidupnya ini hanya mencari pemikiran akal fikir saja, maka dia akan yang muncul tak lakoni wudu sing ngene ben aku sehat. Maka arahnya sehat. Termasuk juga puasa, ini kesempatan untuk diet. Berarti puasa niatnya diet. Tapi kalau orang memang paham bahwa puasa ini adalah lek nyun sewu, setiap semua ahli kedokteran mengatakan efektif itu puasa untuk berdiet itu. Puasa dengan menjalankan apa yang dijalankan Rasulullah. Mari dahar, mari apa? Siam, bukane buah. Lho orang diet iki ngoten lho ya. Jangan semerep. Diet itu prosesnya ngoten, enggak boleh makan sama-sama ini. Mbok mangan pertama tok iku kudu mangan buah. Persis koyo antarane Kanjeng Nabi nggih. Minane tak sing nggih. Berbuka itu disunahkan dengan manis-manis boten ya. Disunahkan dengan buah. Menjen semerep Rasulullah itu berbuka itu kalau tidak dengan kurma, kalau enggak ada kurma makan minum air putih. Mboten golek gula kok ya. Mboten golek yang lainnya ndak. Tapi buah, tamrun itu buah. Tamrun itu kurma itu buah. Karena di Arab sing memang, tapi lek dipikir pancen buah yang berkualitas kurma. Gusti Allah adil malih nggih. Iki ngomongi lebar-lebar. Ten Arab iki napa kok saged mek ditemui kurma, tapi kurma niku lek jenengan semerep isine komplek pancen nggih. Buah yang kandungannya komplek secara vitamin itu kurma. Lek ade kan sangke wis Gusti Allah ya adil malih. Indonesia saged tumbuh sebarang kalir setiap buah duwe kandungan dhewe. Lek kurma niku cukup karena di Arab ya saged mek kandungan kurma mek niku tok, dan kurma ini nilai keseimbangannya tinggi. Wong mangan kurma ini enggak akan kelebihan zat asamnya, apa seimbang, stabil. Kurma. Buah kurma. Makanya jenengan lek buka sing harus dimangani senes pakai yang manis-manis ya. Nggih. Nah lek mboten gadah pancen Rasulullah niku sunai kali tuya apa petak. Lha niku bedanya. Mun diet nggih ngoten kok nggih. Diet iku nggih ngoten. Tapi nyun sewu lek nglampahi ngoten mboten niat diet, tapi murni menjalani derek Kanjeng Nabi. Terus difahami lho Kanjeng Nabi ngurusi ini Gusti Allah luar biasa memberikan hikmahnya. Lek dengan sik tetep lurus dan nilai-nilai keimanan antine insyaallah jawabe ngoten. Sik tetep rasa syukur, rasa kagum kali kuasane Gusti Allah. Pun paham nggih. Salajeng malih hadis malih wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man tawaddoa utawi sopone wong lamun iku wudu ala tuhrin, so wudu agriman ala tuhrin hale tetep ing ngatasi suci, ai tegese iba ngabari ai tegese kok ngabari jadda ngabar-ngabari ai siman wudu'ahu ing wudu iman wa huwa hale utawi man iku ala tuhrin netepi ing atase suci. Wal wudu'u
sucine wudu alladzi kang wis salat ayat iki siman shalla kelawan wudune bihi fardhon ing atase salat fardu au naflan utawi salat sunnah. Fa in lam yusalla mongko lamun durung salat sapa man bil wudu iklan wudune al awali kang biyen salatan ing salat kang ndini salat ma ndini salat fala yustahabu mongko ora den sunatake tajdidul wudu'i apa nganyari wudu. Ngeten. Sopone wong ya, siapa saja yang wudu atas bersihnya, atas sesuci ya, atas sesuci maksudnya ngeten, nganyarake wudu sak derenge wong iku durung batal itu tidak dianjurkan. Tidak dianjurkan. Sare sampean sik ndek wudu, sik murni ndek wudu niku mboten disunahkan, wah tak wudu meneh lah. Sehat ya wudu, malah rai ngoten malih malah kleru malih. Sehat ya wudu meneh ben tambah seger. Omane bulan poso, didik-didik wudu ben tambah gak ngelak tambah mboten cecek nggih. Niki malah mboten disunahkan nganyari wudu niku. Nyun sewu fala yustahabu tadi sampaikan nggih tajdidul wudu tidak disunahkan untuk nganyari wudu mboten. Sing napi nggih ini wudu sing lawas niku mawon dilanjutaken. Tapi lek njene mamang ragu sing napi wudu nggih aku mang wis batal opo urung ya wis wudu malih mawon. Karena jatuh pada wudu itu saya kira lebih bagus daripada jatuh yakin yen sewu. Tapi kadang-kadang sampean mesti sering milih jatuh pada ya yakin punya wudu timbangane yakin wudu lagi. Duh, mangentut pura wes Kak yakin untuk timbangane kademen ya ora. Ngono ya. Tapi coba mari ki wis Mang. Aku mang turuku jengking opo ora ya. Wis gak wis yakin ora. Padahal turune semungker-mungker orang ya. Penak jatuh ngeten mawon. Wudu mawon, aku paling mang turune gak sah batal. Iku lek kalau sampean jatuh niku sah mawon. Karena sekali sampaikan terkait dengan masalah hukum niki termasuk salat sekalipun itu ragu itu ndak boleh kan nggih? Ragu ndak boleh. Makanya ketika wis yen sewu, salat kok iki wis rukuk tah gurung ya. Jatuhkan sudah saja kalau itu. Lek salat ngoten, jatuhkan sudah. Lek jatuhkan wah durung ya batal sampean ya ora? Batal. Makanya pun gampang ragu-ragu lek dalam ibadah nih. Jatuhkan sesuatu yang menurut jenengan sahih. Lek perkara wudu aku mang wis ngentut apa wis batal paling wisan wis sembarang kali kok wudu ngoten mawon sah lek ngoten ya. Tapi lek yang benar-benar sak dawane mang nyuwun sewu mari khataman nyekel Quran wudu meneh ndak usah lek niku pun jelas sampean tasik bisa menjaga dan tidak batal gitu terus mawon. Sing luwih apik tetap yang dipakai selanjutnya untuk salat berikutnya adalah wudu yang pertama karena tidak disunahkan. Perlu dipahami ini nggih. Lanjut malih kutiba lahu mongko den tulis lahu kadue man bil binai al maf'uli kala kelawan mabni marang maf'ul asru hasanatin opo 10 pira-pira kebagusan ayat tegese bil wudu'i mujaddatin wudu kang den anyar-anyari. Maksudnya anyar-anyari ngene bukan berarti nyun sewu tadi saya sampaikan sik di wudu meneh mboten batal duduk langsung ndang sambung iki perlu dipahami ya. Batal didik ndang sambung wudu niku fadilah gede, banyak nilai manfaatnya. Insyaallah lek wong tenan selalu mbok sedadine tiyang dari wong sing selalu menjaga wudu. Wah niku fadilahnya besar. Apalagi saya sampaikan usahakan wudune sing apik nggih. Pilihlah yang terbaik dalam kamu menjalankan wudu. Yang jelas rukun-rukunnya ditetepi sing apik, sunah-sunai dijalankan dengan bagus, insyaallah wudune apik. Lek wudune apik, salate mesti apik. Lek wudune apik gawe turu, insyaallah turunya pun tidurnya ada tidur yang bernilai ibadah. Ismek ngoten tok.
ngaji barang lek mudune apik insyaallah manjinge ilmu masuk. Tidak hanya teori yang masuk tapi insyaallah ilmu juga akan masuk. Muga-muga ngono mangane mang tebudal insyaallah ndek wudu tenan ya. Wudune ahsan apa ora? Apik apa elek? Apa mek super aduh wadem. Dikiyam yo ridok sikile. Diusap tenanan ora? Dibasuh betul apa tidak? Ini perlu dipaham. Eman itu yang ibadah loh ya. Wudu itu nggih ibadah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La sholata ora ana salat utawa sahihah sah. Liman kadu iman la wudu'a ora ana wudu iku maujud lahu kadu iman. Wala wudu'a lan ora ana wudu iku maujud. Kamilan kang sempurna perlu dipahami. Liman kaduwe wong kang ora nyebut lam yadhkur smallaha alaihi nyebut ayat keseman ing asmane Allah subhanahu Allah alaihi ing atase man rawahul Ahmad al Abu Dawud nyritakake sapa Imam Ahmad. Dadi ngeten. Sekali sampaikan sahih wudu sahih salat. Wudu yang bagus itu sempurna sekali sampaikan itu yang di dalamnya sekali sampaikan ada banyak menyebut asmane Gusti Allah. Kayak sing kula contohaken kala wingi, berarti setiap apa yang sama lakukan dalam wudu itu penuh dengan rasa syukur, penuh dengan rasa kagum, penuh dengan rasa taat kepada Allah, itu harus dijalankan. Tapi secara ritualnya tapi berlesan. Nek kula singan emut iki sik dingkes kedidik nggih. Abah niku kula niteni singan niki kula luasaken. Abah iki kan nek kula wudu, lah apa sing diwaca boleh apa itu pas wudu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur ngoten. Lesannya mimiknya saya ingatnya itu saya. Yang saya tahu pada waktu itu nggih. Sing diwaos basuh sikil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah ngoten. Niku sampai semanten kula tiroaken nggih. Wong ruhku sik cilik, apa lek wudu maca apa lho sing ruh kan mek namung niati saja ya. Apa yang dibaca dalam lesannya ternyata sing diwaos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Kula mboten sempat sampeyan apa alasane kok maos niku. Yang jelas mungkin kata-kata nyebut asmane Gusti Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basuh muka sing diwaos niku. Nggih mungkin lesane ben tetep zikir, atine pun nyambung dengan zikirnya yang kula sampaikan kalau winginan niku. Biar wudunya pun tambah semakin kamilun wa ahsan, apik tur sempurna. Wis ngaten nggih pun nggih. Nggih pun Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.